Erdal abiyle Orta Seki'ye geldik. 2 hafta önce gelmiştik. Ama ağaçlar daha böyle yapraklar sararmamıştı. Size buraları göstermek istedik. Bu kadar. Çayımızı demledik. Çay içiyoruz. Muhabbet ediyoruz. Hayatın tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Motor Bu sezonu zor yavaş zaman. yavaş kapanıyor. Yok be abi, kışında Kapanmaz bineriz mı? ya. Karda Bineriz değil mi? marda bineriz. Karda da Biz bineriz. durmayız, bu akıl bizde Duramayız. olduktan sonra. Aynen duramayız ya. Ne Duramayız. desek boş. Aynen. Ya ufak ufak bineriz ya.
Oran manzara güzel. Bura mı? Aynen. Yine düşüyordum gördün mü? Sen mi? Ben de düşüyordum. Sen Arka sadece... nasıl attı gördün mü? Gördüm. Ortadan git.